Ҫӗр ҫинче ӗҫлес кӑмӑллӑ ҫынна патшалӑх тӗрлӗ енлӗ пулӑшни хавхалантарать, пӗлтерет Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн хуҫалӑх ертӳҫи Альбина Новикова. Хӑйсен ӗҫченлӗхӗпе, хастарлӑхӗпе палӑрса тӑракан чутайсем пӗр вырӑнта тӑмаҫҫӗ. Пӗлтӗр ӗне вити ҫӗкленӗ, кӑҫал вара ӗне сумалли вите хӑпартаҫҫӗ. Ӑна патшалӑх пулӑшӑвӗпе, хӑйсен тата кредит укҫи-тенкипе хута кӗртеҫҫӗ. Ӗне ӗрчетессине ҫӗнӗ шая кӑларас тӗллевлӗ ҫӗр ӗҫченӗсем патӗнче эпир те пулса куртӑмӑр. 1370 пуҫ шултра мӑйракаллӑ выльӑх сӑвӑнакан 500 ӑратлӑ ӗне, 3000 пуҫ сысна. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн пӗрлешӳ районта ҫеҫ мар, республикӑра та малта пыракан хуҫалӑх шутланать. Ун тилхепине 24 ҫул ытла Альбина Новикова тытса пырать. Пире анне ачаранах вӑл ӗҫе хӑнӑхтарса ӳстернӗ те, ҫавӑнпа ертӳҫӗ ӗҫне те хӑрамасӑрах ҫыхӑннӑ пуль тетпӗр. Тата хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенӗсем хӑйсен ӗҫ вырӑнӗнче лайӑх ӗҫлесе пыраҫҫӗ те, вӑл мана савӑнтарать ертӳҫӗне. Вӗсем лайӑх ӗҫленипе вӗсен ӗҫ условине ман лайӑхлатас килет. Ура ҫинче ҫирӗп тӑракан хуҫалӑхра паян 100 ытла ҫын тӑрӑшать. Кашниех хӑй ӗҫне пӗлсе, типтерлӗн пурнӑҫласа пырать. Галина Сергеева ӗне сӑвакан ӗҫ условийӗсемпе кӑмӑллӑ. Коминтерна килнӗренпе 20 ҫул пӗр сисӗнмесӗр иртрӗ тет вӑл. Ун чухне ҫамрӑкчӗ, ӗҫлеме йывӑртарахчӗ. Ну, ун чухне пуҫӗ сахалччӗ, но ӗҫӗсем ытларах-мӗнччӗ, алӑпа ӗҫлемелличчӗ. Халь ытларах механизированный. Мана ӗҫ вырӑнӗ килӗшет. Выльӑхӗсене те юратап. Вӗсемпе калаҫан, макрас килнӗ чух макӑран, шӑпӑрт итлеҫ вӗсем, ятламасть сана. Выртакан чул айне шыв сӑрхӑнмасть тенине тӗпе хурса хуҫалӑхра вӑй хуракансем аталану ҫулне шыраҫҫӗ. Ҫапла пӗлтӗр пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса хӑйсен вӑйӗпе 600 пуҫ ӗнелӗх ҫӗнӗ вите ҫӗклесе лартнӑ. Ҫитес вӑхӑтра хӑтлӑ та типӗ вырӑнта ӗнесем хуҫаланма тытӑнӗҫ. Пӗлтӗр куна витене хамӑр укҫа-тенкӗпех турӑмӑр, 60 миллион тенкӗ тӑккаларӑмӑр. Кӑҫал вара сумалли блок теппӗр тата сӗтне упрамалли, сивӗтмелли. Ӑна тума 95 миллион ҫӑмӑллӑхлӑ кредит илтӗмӗр. Ҫӗнӗ йышши сӗт блокне тума пуҫланӑ та ӗнтӗ. Хуҫалӑх ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пекки паянхи кун тӗлне республикӑра ҫук-ха. Сӗт блокне чикӗ леш енчи ӗҫ опытне тӗпе хурса ҫӗклеҫҫӗ. Мӗнпур вӑрттӑнлӑха хальлӗхе уҫса памӑпӑр. Подрядчик хӑй тивӗҫне вӑхӑтра пурнӑҫласан кӗркунне ӗнесене ҫӗнӗлле сума тытӑнӗҫ. Пӗлтӗр аккӑнта вот сулахай енче строить тунӑ коровник 600 вырӑна. Кӑҫал строить тӑватпӑр молочно-доильный блок. Карусель ӗҫе пуҫланӑ эпир май уйӑхӗнче кӑҫал. Халь пирӗн ӗҫсем пыраҫҫӗ кунта, монтаж конструкци пырать, металлоконструкци. Ӑна пӗтеретпӗр эпир кӗҫех. Эрне юлчӗ, пилӗк-ултӑ кунтах пӗтермелле. Малалла пулать технологи каять пирӗн. Карусель система фундаментсем каяҫҫӗ. Параллельно халь эпир ӗҫлетпӗр еще пожарный резервуар заливатпӑр, навозохранилище уйрӑмлӑ пирӗн пур. Ҫитӗнӳсемпе мухтанма юратман чутайсем пуҫланӑ ӗҫпе лӑпланса ларасшӑн мар. Ҫитес вӑхӑтра шултра мӑйракаллӑ выльӑх шутне ӳстерсе сӗт блокӗпе юнашар ҫӗнӗ вите ҫӗклесшӗн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.